Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Turao ong·atgipa Inter Mahari Football Tournament-ni final-o me·asarangni gisepo A·gitok Mahari aro me·chikrangni gisepo Mrong Mahari cheanga. Shillongo mikron saani batrikrikenga. Shillongo Jets 24x7 Transport Service-ko a·bachengata. Guwahati Airport-o DG Yatra-ko a·bachengata. CPIM delegation so·so jengjeng ong·enggipa Manipur a·dokona wenbaa. Union Home Minister-ko jegale Manipuro jinma re·joma. Manipuro so·so jengjeng ong·e Myanmar-chi katanggipa sak 212 manderang a·songtangona re·bapila. Manipurni a·bri jolo donggipa tribal-rang jingjengatange AFSPA-ko ra·gatpiltaichina dabia. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Bang·a manderangni nina sengsoenggipa 2023 bilsini Inter Mahari Football Tournament-ni final-ko mija Sonibar attamo Turao dal·e rikatgipa kal·chakram biap PA Sangma Stadium-o A·gitok Mahari aro Te·gite Mahari dolgnini gisepo me·asarang ga·subee kal·susangaha. Jeon A·gitok Mahari final-o bilake warachakangani ja·man, bon·chotao mangmang gol 1-chi chegipa ong·e niksengangaha. Kal·chakram biapo mande chakjapile nigiparangni chakgrimanirang baksa final-ko kal·susanganio dolgni maharian kal·a a·bachengaoni kal·a matchotnasiaona kingkingan rakrike kal·aniko nikangna gita man·aha. Indiba chu·gimik kal·atani somaio matchotna minit 5-rangsan dongaiahao A·gitok Mahari rasong gnange Te·gite Mahariko gol 1 chipchote dona man·aha. Maharirangni gisepo robol ga·tingsusaaniko ia bilsio gittamgipa changna ong·attangtaigipaoba A·chik maharirangoni bang·a kal·giparang robol kal·anio an·tangtangni changa sapanirangko jakkale bilake aro ga·subee kal·angtokaniko nikna gita man·angaha. Attamchibara final-ko kal·susatgipaona Meghalayani Skotong Minister Conrad K Sangma gipin dilgiparangni dongpaani gisepo mongsonggipa sokgipa ong·enba bakko ra·angaha. Aro kal·a a·bachengna skang dolgnini kal·giparangko salam ka·e uni namgipa sikanirangko kal·gipa sakantinan on·anga baksana kal·a matchotani ja·manoba chegipa dolna aro niksenggipa kal·giparangna boksisrangkoba on·angjolaha. Ia Inter Mahari Football Tournament namen dingtanggipa tournament ong·a. Maina football tournament ong·an baksa ia an·chingni tournament-ni through an·chingni maharini ku·monganiko ba unity-ko an·ching ia tournament-chi mesokna man·a. Dingtangmancha an·chingni mahari association-rangko activate-ba ka·na man·a. Aro iako dakachi an·chingni society-o ku·mong nangrimaniko an·ching bariatna man·a. Ia apsan salon PA Sangma Stadium-o maharirangni robol ga·tingsusaani final-ko me·chikrangni gisepoba kal·angaha. Jeon Mrong Mahari dol gipin Mangsang Maharini kosako 2-1 golrangchi chenba Inter Mahari Football Tournament-o skanggipa chang ong·e niksengangskaha. Final-ko kal·chakatna ua somaio referee-ni whistle-ko skatchakatani tapan dolgni maharirangchi kal·gipa me·chikrang bilting bilting robolko ra·grikenba gisiko nange kal·angtokaha. Adita kal·angani ja·man Mangsang me·chikrang golko chipachengaha, jechin uamangna ka·donganikoba on·ahachim. Indiba Mrong Maharini kal·giparang bilake robolko chae aro rake kal·angdapenba ja·mano dol gipinko gol 2 chipangpile donskana man·eming final-ko chechotangaha. Meghalaya a·dok sorkari Chief Minister's E-Championship Challenge-ko gisik nanggipa entrepreneur-rangna aro uamangni changa sapanirangko chu·sokate tangkamgipa business-ko bikotanio dakchakna miksonge a·bachengataha. Chu·sokgipa ong·na sikgipa entrepreneur-rang gital changa sapanirang ba gital gadangni enterprise ba business dongode, E-Championship Challenge-na bimingko on·e Prime-ni Jasku Incubation Program-o bakko ra·bo. Man·anirang aro namgnirang. Top 50-o seakako man·gipa entrepreneur-rangna ka·mao on·sogimin man·anirangko man·gen. Grant, top 25-o seakako man·gipa tangka gong lak 2 aro top 50-o seakako man·gipa entrepreneur-rangna tangka gong lak 1-ko man·skagen. Certificate, a·dokni sorkari aro IIM Calcutta Innovation Park-oni gamchatgipa certificate, on·kanggipa agan-kupatiani, industry-ni gimin name ma·sigipa manderang baksa dringnan sakprak agangrikani cholrang, jean entrepreneur-rangko uamangni kam ka·anina re·dilgen. Training ba skie ra·ani. Namnamgipa bootcamp training-rang aro workshop-rang donggen, jean entrepreneur-rangko tangkamgipa aro dal·roroenggipa business rikanio nangchongmotgipa changa sapaniko man·na dakchakgen. tangka man·ani chol, mikkangchi PRIME-niko tangka man·ani cholrang jekai grant, loan, venture capital aro gipin cholrangba gnang. Marketing, tarigimin bosturangko a·doktangosan ong·aigija a·song gipinrangchinaba palna dakchakgen. PRIME Hub-o indin kam ka·chakani biap. Tura aro Shillongo PRIME entrepreneur-rangna indin on·enggipa kam ka·chakani biapkoba on·gen. Packaging aro marketing-na dakchake on·ani, bang·a nanganirangko dakchake on·ani, jekai logo tariani, website tariani, badingchiba lao pala aro breani hisapko sike on·ani, aro business-ko sorkari baksa biming segatani. Niksengatna dakchakani ba networking, bilakgipa niksengatani ba nang·ni business-ko gipinrangna u·iatani, sepang aro a·gimikna social media-ni bilchi niksengatani cholrang. A·dokni chu·sokgimin entrepreneur-rang baksa nangrimgrike kam ka·na cholko man·gen. PRIME-ni seokako man·giparang Startup 2.0 bakko ra·na cholko man·gen. PRIME-ni ja School Incubation Program ong·mitingo gisiko nanggipa aro on·kange kam ka·enggipa entrepreneur-rangna a·song ge·gipinchi re·niani ba exposure visit donggen. Je entrepreneur-rangan top 50 ka·ma ong·genchim, uamangna pre-incubation program-o bakko ra·na cholko man·skagen. Sawarang bakko ra·na man·gen? Skanggipa, bakko ra·na gita India a·songo songdong kam·gipa aro Meghalaya a·doko atchi kapgipa ong·na nanggen. Gnigipa, Meghalaya a·doko bading chiwalaniko dakenggiparang ong·na nanggen. Gittamgipa, nang·ni business-ni skanggipa tangka man·ani sakkiko mesokna man·na nanggen. Brigipa, nang·ni product ba service gipinrangoni bilongen dingtangmanchagipa aro a·dokni manderangna kam ka·na cholko bikotna man·gipa ong·na nanggen. Bongagipa, nang·ni business bilsi 6-na batna nangjawa. Da·on apply ka·bo, www.primemeghalaya.com/cmecc. Application ba biming segatani bon·kamgipa sal 15 September 2023. Talbate uina chingko iano ja·rikbo. Nang·ni gitalgipa business-ko rikbo, an·tangko aro Meghalaya a·dokko teng·suatbo. PRIME-ni ja School Incubation Program-o seokako man·bo aro chinga na·simangni business-ko nama gadangona ra·dona dakchakgen. Shillong songjinmani Mawlai Maroh Community Health Centre-o salsani gisepon sak 20 manderang conjunctivitis ba mikron saaniko man·ahanigimin an·tangtangko simsake dongchina gita sorkari uiataha. East Khasi Hills a·jani District Medical and Health Officer Dr. Adriana Lyngdohni uiatani gitade, Sonibar salo mikron saaniko man·gipa sak 20 manderangoni bang·batan North Eastern Hills University campus-ni ning·o donggipa Sports Authority of India-ni kal·susagipa manderangsa ong·achim. Iani bidingo uiataniko on·angengon an·tangtangko ia mikron saoniko chel·chake rakkina gita jakrangko rongtale rakkichina aro mikronrangko dangtapna skang pangnan jakrangko rongtale su·srangchina gita Dr. Lyngdoh ku·patianiko on·ataha. Indake ong·engon ia mikron saaniko Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrangoba manderang man·tokenga ine knasona gita man·aha. How many numbers have been affected? But just yesterday, for example, I got a report from the medical officer in charge of Mawlai Maroh PHC, where she had reported around 20 people had landed up in the PHC with these symptoms. And yes, I did get a report also among a group of these athletes, I think at the SAI complex, taking part maybe in football or something. That was also reported by the medical officer, whereby the organizers had approached her to ask for advice. Shillong songjinmao Uber gita dake chakka samgni donggipa garirangchi manderangni re·rurani cholrangko dakchake on·na gita Sonibar salo dingtangmancha Jaiaw Yingriu Transport Society, Jets 24x7-ko a·bachengataha. Iana dingtangmancha Jets 24x7-ni Managing Director Pynskhemlang W Uriani dilanichi local bike taxi aggregator app-koba tariaha. Aro ia app-ko jakkale manderang an·tangtangna chakka samgni donggipa taxi-rangko tik ka·atna man·ginok. Ia Jets 24x7-ko bikotanigimin talataniko on·angengon ian a·dokni chadamberangna janggi tangani cholrangko on·na miksonge bikotgipa bimang ong·enga. Aro iana uamang Transport Department-oniko taxi aggregator-ni license-koba ra·manaha ine Uria parakataha. After joining ICFAI, my faculties, they have trained me so well. I have gathered immense knowledge and confidence. The ICFAI University has given me opportunities, skills, and experience to make myself capable of where I stand today. In UG programs, we offer BBA, BCA, BCom, BTTM, Economics, Political Science, Education, and English. For PG programs, we have MBA, M.Com, MCA, MA English, Political Science, Education, Garo and MSW. I'm a student of tourism. I'm a student of management. I'm a student of social work. I'm a student of IT. I'm a student of humanities from ICFAI University, Tura. India a·songni salgro salaram jolo dal·batsranggipa Guwahati songjinmani Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport-o manderangna maming neng·nikani gri songrena man·a gita Digi Yatrako a·bachengataha. Guwahati songjinmani LGBI Airport-o Digi Yatrako a·bachengate on·angani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon Civil Aviation Department aro Adani Group-ni dakchakanichi LGBI-ni airport-o Digi Yatrako a·bachengatna man·aha. Aro ian Assam aro salgro salaram a·dokrango songdongenggipa manderangna namen dakchakani ong·genok ine Assamni Cabinet Minister Chandra Mohan Patowary parakataha. Patowarini parakatani gitade songreenggipa manderangko airport-rango check ka·engmiting somaio manderang neng·nikanirangko chagrongna nangrongachim. Indiba da·o ia airport-o Digi Yatrako a·bachengatahani gimin songreenggipa manderangna altubatgenok. গতিকে আজি Civil Aviation Department, Government of India আৰু আদানী গ্ৰুপৰ যৌথ প্ৰচেষ্টাত আজি আমাৰ ইয়াতে ডিজি যাত্ৰা যিটো মানে ছিষ্টেম, যিটো ব্যৱস্থা, সেই ব্যৱস্থাটো আজি মুকলি কৰা হ'ল। এতিয়া আগত যেনেকৈ আমাৰ চেকিঙৰ ক্ষেত্ৰত বহুত মানে আমাৰ ফৰ্মেলিটি আছিল বা বহুত সময় ৰ'ব লাগিছিল, বিভিন্ন ধৰণৰ অসুবিধা ৰাইজে পাইছিল, এতিয়া তেনেকুৱা নাই। আপোনালোকে নিজে দেখি প্ৰত্যক্ষ কৰিছে যে এতিয়া আটাইতকৈ ইজি হৈ গ'ল। এইটো ডিজি যাত্ৰা বুলি কৈছে, ডিজিটেল। যেনেকৈ আমি অসম চৰকাৰৰ ট্ৰান্সপৰ্ট বিভাগত যেনেকৈ আমি সকলোখিনি ডিজিটেল কৰি দিছোঁ, ঠিক তেনেকৈ ইয়াতো ডিজিটেল হৈ যাব, ডিজিটেল হৈ গ'ল। আৰু ইয়াত আহি থিয় দিলেই তাতে স্ক্ৰীণত ফটোখন আহিব আৰু খোলা যাব। দীঘলীয়া শাৰী নহ'ব এতিয়া? হা? দীঘলীয়া শাৰী নহয় আৰু পেচেঞ্জাৰৰ কোনো অসুবিধা নহয়। পেচেঞ্জাৰৰ সুবিধাৰ কাৰণে এই ডিজি যাত্ৰা এপছটো মানে কৰা হৈছে। CPIM dolni General Secretary Sitaram Yechury-ni dilanichi dolni sakbri delegate-rang so·so jengjeng ong·enggipa Manipur a·dokona salgnina wenbaanio mija Sukrobar salo sokbatokgenba Churachandpur aro Moirango rikatgipa a·tiprango sokachake nirok simsakataniko man·enggipa nok jamgri ong·enggipa aro neng·nikanio ga·akgipa manderangko grongangaha. Manipur a·doko ong·enggipa so·so jengjeng obostako man·a dipet tom·tomatna kamrangko ka·atani bidingo golpona gita Left delegation ua somaio a·dokni Governor Anusuiya Uikey-koba Raj Bhavan-o grongangjolaha. Uamangni wenbaani bidingo Sitaram Yechury-ni kobor ra·timgiparangna agananganio a·doko songdongenggipa manderangni dabianirangko knachakanigimin aro ong·enggipa obostarangko tom·tomatpilanigimin samtangtangchin bilko jako ra·enggipa BJP sorkari obostarangko nikuake dongchaigija kamrangko da·on ka·na gita nangchongmotenga aro tom·tomaona ra·bana gita political-ni gita namgrikatani cholko dakna gita nanggen ine parakataha. But on behalf of our delegation, I can only assure you that after seeing firsthand the experiences, I mean, the agony of the people here, the attacks that are taking place, we will definitely provide a voice for all this, all your people, all your sufferings at the moment. We'll provide that voice back in Delhi, take it up with the authorities there. We'll also try to meet the President of India and convey to Madam President what is happening under her governments. We are meeting the governor now of Manipur today at 6:30. We'll take up all these matters with her and we will definitely seek her intervention. Union Home Minister Amit Shah-ni Parliament-o agangipa kattarangko jegalenba Sonibar salo Committee on Tribal Unity Sadar Hills-ni gita Manipur a·dokni Kangpokpi a·jao jinma re·jomaniko ong·atangaha. Ia re·jomaniko Kangpokpio donggipa Brigadier M Thomas kal·chakramoni a·bachengate DC office-ona ong·atangaha. Aro re·jomanio Kangpokpi a·ja gimikonin bang·bea Kuki-Zo tribal manderang bakko rangtokaha. Union Home Minister-ni Parliament-o agangipa kattarangko ra·pilchina dabiangengon Manipur a·doko so·so jengjeng ong·ani a·sol ja·pangko dongnuna joton ka·aniara obostarangko namjabatatanisan ong·gen ine CoTU-ni dilgiparang parakataha. We demand the withdrawal of the baseless allegations of the Union Home Minister and all the illegal FIRs filed against the Kuki-Zo people must be declared null and void. Also, the committee demand the immediate reimposition of AFSPA in all the valley districts of Manipur to curtail the operations of valley-based militants. Moreover, the Committee on Tribal Unity, in line with the 3 days ultimatum served on the 16th August 2023, will reimpose economic blockade along the two national highways from 20 August midnight as the valley-based extremist group, including the Meira Paibis, continue to disrupt supply of goods coming to the hill. Me jani 3 tarik dipet Manipur a·doko so·so jingjeng ong·e Myanmar a·songona katnapanggipa sak 212 manderang da·o a·songtangona re·bapiltokaha ine Sonibar salo Manipur a·dokni BJP MLA RK Aimo Singh parakataha. Songolban constituency-ni BJP MLA RK Aimo Singh-ni parakatani gitade, Manipur a·doko so·so jingjeng ong·anigimin Myanmar a·songona katnapanggipa manderang da·o India a·songona re·bapiltokaha aro ia manderang da·o Moreo donggipa Assam Rifles-ni a·tiprango ma·chaktokenga. It's really been one of the more positive news in our state that those 212 people from Manipur have come back to the Indian soil. They're now in Moreh and they're taking temporary shelter in the Assam Rifles. It's a very, very great news for people across the state. The state government will ensure that these people are rehabilitated at their original place of houses, their homes, where they have been residing before the conflict. So we are hoping that the state government will start constructing these houses across the state. It is not only in Moreh, but across all the parts of the state, whether it's Churachandpur or Kangpokpi or Imphal or any part of the valley. Manipurni a·bri a·kong jolo songdonggipa sakgittam tribal-rangko re·anggipa Sukrubar pringo ka·saninggija dake so·otaianigimin Armed Forces Special Powers Act-ko Manipuro ra·gatpiltaianiko nangnike Kuki-Zo tribal-rang dabianiko a·bachengattaiaha. I want to ask the government of India, if you don't want to impose president's rule, where is the Article 355? This prescriptive policy by the centre government to placate one community over the other must be reconsidered. AFSPA has been removed step by step. What's wrong with AFSPA in the state when there's no law and order? We demand the centre to reinstate AFSPA in those areas that has been removed. Removal of Assam Rifle from Litan area is one of the crucial point that has happened in this morning. The Assam Rifle should be reinstated in Litan area again. Koborni gitade, Kuki-Zo jatoni sakgittam manderangko so·otani ja·man Manipurni a·bri jolo songdonggipa tribal manderang jingjengatangaha aro ia ong·a obostako jegalenba sak ritchani ritcha me·chikrang Kangpokpi a·jani National Highway 2 ramakoba champengatangaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.